Ben. Xa che devolvo a ti a conexión. Entón déixote de novo coa festa do polbo de Bueu, que parece ser que hai unha actuación dunha banda moi importante aí. Pois sí, ahora vamos Vale, a ter aquí paso unha para ti. Vamos a ter aquí unha actuación dunha banda de música, concretamente da Estrada, bueno, dicen que estaban un pouco sin mollar, pero bueno, hoxe o tempo estuvo así un pouco tal, que se mollou un pouco isto, non? Como podedes ver, a festa está moi animada coa banda de música, eh? Aquí na festa do polbo en Bueu, á beira do mar, eh? Anímase a festa coa banda de que teñen as tocainas. Se acabó. Chorizos del PP, chorizos del PSOE, chorizos del Bloque, chorizos de la organización, todos a roubar. System, man. It's greased lightning. Greased lightning.